Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to back Rohingya Basic English School. Keén asó añárar dujja bái bondú ókkol? Acá gorí onra Allar rahmote bála asó. Aziya onrar muntu abar class 2-r textbook-or part 4 loiyóre házir óiyi. Añára gelde class-or mazé part 3 loiyóre, 3-re sailam. Añára gelde class-ot part 3-re sailam. Aziya part 3-r zin exercise asé, exercise inore goríyum. Tóile ar hotá no baraiyóre class cúru gorí. Tóile aziya añára saiyum de class 2-r exercise, part 3-r exercise ore añára saiyum aziya. Tóile añára cúru gorí. Exercises, exercise ókkol, in óilde part 3-r exercise. Look at the pictures and write the sentences in your exercise book. Fill in the blanks with the missing word. With the missing word. Look at, look at mane óilde só, photo ókkolore, and write, baade óilde lekó, the sentences, sentence ókkol, in your exercise book, tuáñr leké de boir mazé. Fill in the blanks, háli zaga ókkol fura goró, háli zaga ekkánottu ar beci, etolla yar mazé blanks diye. With the missing words, lukaiya word zin asé, in loiyóre fura goró. Yar mazé asé face, ear, eye, nose, lip, tooth, tongue, mouth, neck. Ei in loiyóre háli zagagin añárattu fura gora foribo, okay? Face mane óilde muk, ear mane óilde han, eye suk, nose nak, lip uñth, tooth dat, tongue zil, mouth gal, neck. In loiyóre añárattu fura gora foribo. Neck mane gola. Okay? Yar mazé asé, my name is, yar mazé óilde my name is mane óilde añár nam, yar baade añáttu nam diya foribo, okay? Example, my name is Rafiq Karim, ehón tuáñr nam ziyán, yíantu diba, okay? Añí example hísabe yíantu añí Rafiq dilam, onra ziyán mone hoó yían diba. Yar mazé asé, my face, yar mazé asé, this is my, my diya asé, yar mazé F diya asé, yíanot ki diya foribo? Face, okay? F zehón modot hísabe first letter yíantu di diye, tóile yíantu diba, this is my face, yían añár muk, okay? Face yían óilde gura face, okay? Yían gura face. This is my ear, yían añár han, okay? Yíantu han point di dehái diye. Tóile yíantu this is my diya asé, háli zaga yíanor mazé ki diba? Yíanor mazé diya asé, point di dehái asé ki suk. Sukor English ki? Eye, okay? Yíantu onra ki diba? Eye diban. This is my, háli zaga yíanot ki diban? Yíanor mazé ki dehái diye? Point di nak. Nakor English ki? Nose. Tóile this is my nose, ibá añár nak. Tóile this is, yíanor mazé háli zaga ziyán asé, yíanor mazé ki diba? Lip, okay? This is my lip. Ibá baade yíanor mazé this diya asé, ar bakigán leká foribo, ki diban? Yíanor mazé point diya ki asé? Tooth, okay? This is my tooth, ibá añár dat. Tóile yíanot asé, this is, point di dehái diye kiyóre? Zilore, okay? Zilor English ki? Tongue. This is my tongue, yían añár zil. Tóile yíanot dehái diye, point di, this diya asé, dehái diye gola, tóile golar English ki? Neck, okay? This is my neck, ibá añár gola, okay? Yíanor mazé diya asé, this is diye, tóile yíanor mazé diyan háli zaga asé, yíanot ki diba? This is, baade yíanot diba my, tarfore yíanot ki diba? Mouth. This is my mouth, yían añár gal, okay? Yían óilde gal, acá gorí onra dekór. Tóile ehón añára next sai. Yíanor mazé asé thumb, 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 thumb mane óilde buijjá oñl, finger, oñl, ator oñl, hand, at, okay? Yíanor mazé dehái diya asé, yíanor mazé háli zaga diya asé, this, okay? Ehón yíantu añárar yían furon gorí diya foribo, ki báfe furon goijjum, ki báfe? This is, ki asé yíantu? Finger, okay? This is my finger, ibá añár oñl. Baade yíanor mazé this diya asé, baade yíanor mazé point di deháiye hoçé thumb. Tóile ki hoiyum? This is my thumb. Ibá añár buijjól. Oke? Ehón yiántu háli zaga ekkán diya asé. Yiántun, ehón yián kibábe goríban? This is my, ki diban iyót? Hand, oke? Hand ibáre añára yiántu aní dim. This is my hand. Tóile yar foror gán sai añára. Yiántu asé leg, knee, foot. Leg mane óilde théng, knee mane óilde añçu, tóile foot mane óilde théngor tolla. Tóile añára yiántun háli zaga diya asé, yián añára fura gorí kibábe goríyum? This is my knee, ibá añár añçu. Baade yiántun this is my, ki diya foribó? Añár point diya, dahái diya asé, hoçé foot, oke? This is my foot, yián añár théngor tolla. Tóile nisor gán sai añára, this is my, ki diban? Leg. This is my leg, yián añár théng. Tóile next. Tóile añára ehón ibá next ibá sai. Look at the pictures and write the sentences in your exercise book. Fill in the blanks with the missing words. Okay? Look at the pictures mane óilde photo ókkol leikká só, and write the sentences, sentence ókkol lekó. In your exercise book, tuáñr leké de boir mazé, fill in the blanks, háli zaga ókkol fura goró, with the missing word. Zin lukaiya word asé, in loiyóre háli zaga ókkol fura gorí do. Okay? Tóile añára ehón lukaiya word zin asé sai. Father, baf, mother, ma, son, fua, brother, bái, daughter, zerfua, sister, boin. Okay? Tóile ehón sai añára ucit, okay? Father zibá ibá óilde ki ucit. Dosisi óilde mother, ibár nam óilde ki dosisi, zibá mother hoó ibá óilde dosisi. Coco, okay, son, okay, son ottu ki aiccé de brother, okay. Daughter, ibá óilde AA, óilde sister, okay. AA óilde cocor sister, okay. Ibáttu zodi tará hoó fore ki hoó foribó? Brother, bái hoó foribó. Tóile ibáre zodi hoó fore dóile dosisire ki hoó foribó? Mother, okay. Itaré hoó foribó father. Ehón itte zodi ibáre hoó dóile, itaré hoó dóile ki hoó foribó? Son. Ibáre hoó dóile ki hoó foribó? Daughter. Okay? Tóile ehón añára háli zaga iyanor ekká sai. Look at the ucit. Ucitor ekká só, okay? Coco is his son. Coco óilde itar fua. AA is, iyantu ki óibo? AA is his daughter. Iyantu ki óibo? His óibo, okay? AA is his daughter. AA óilde itar zerfua. Okay? Tóile añára number 2 sai. Look at dosisi. Dosisir ekká só. Coco is her, iyantu ki óibo? Son, okay? Iyantu óibo son. Coco is her son. Coco óilde ibár fua. AA is her daughter. AA óilde ibár zerfua. Iyantu ki óibo? Daughter. Háli zagattu daughter óibo. Look at coco. Cocor ekká só. Dosisi is his mother. Iyantu ki óibo? His mother. Dosisi itar ma. AA is, iyantu óibo his sister. AA ibár, itar boin. Okay? AA itar boin. Tóile ehón añára look at AA. AA r ekká só. Ucit is her father. Ucit óilde ibár baf. Iyantu óibo her father. Okay? Coco is her, Coco is her brother. Coco óilde ibár bái. Acá gorí onora buzór, tóile onora ebábe ki goríba? Fura gorí diba. Tóile añára next sai. Lesson 6, añára 6 lombor sobok sai. What is this? Ibá ki otóba yián ki? Añárattu eçé jiníc ín dekíyore buzí farim ibá ki uggúa náki ekkán, okay? Añárar bácar mazé añára zodi gulgulla mikká hoódde óile uggúa hoói, cétta mikká hoódde óile ekkán hoói. Tóile añára ehón sai. What is this? Ibá ki? Tóile yiántu ki diyé asé, yián ki? Of course, it is a room. Tóile yiántu ki diyé? It is a room. Ibá uggwá room. What is this? Ibá ki? Otóba yián ki? It is a table. Yián ekkán tebil. Añára tebiloré uggwá no hoi, ki hoi? Ekkán hoi. It is a table. Yián ekkán tebil. What is this? Ibá ki? Otóba yián ki? Yiántu ki diyé? It is a tablecloth. Okay? Tablecloth mane óilde tebilor hóor. Yián óilde ekkán tebilor hóor. Tebilor hóor mane ziín añára dostahana hoi, tóile dostahanaré buzar. What is this? Ibá ki otóba yián ki, okay? Tóile it is a glass. Ibá uggwá gulóc. Ehón añára ekkán no hoór ibáre, kintu uggwá hoi, ibá uggwá gulóc hoór, okay? Tóile number 4 sai añára, what is this? Yián ki otóba ibá ki, okay? It is a spoon. Yián ekkán samic. What is this? Yián ki otóba ibá ki? Tóile ki diyé? It is a drawer. Okay? Yián ekkán drawer hoóde ziín ore desk or mazé tanoni asé, e tanoni yián. What is this? Yián ki otóba ibá ki? It is a chair. Yián ekkán chair, okay? 7 lombor sai añára, what is this? Yián ki otóba ibá ki? It is a towel. Yián ekkán toila. Ziín muk fusé de, át fusé de toila asé, iínoré ki hoó? Towel. It is a towel. Yián ekkán toila. Tóile next. Review exercise 2. Añára yar age review exercise 1 kintu sai félaiyi, ehón óilde review exercise 2. Wabes forafori gora 2 lombor ibá sai añára. Look at the pictures and answer the questions. Look at the pictures mane óilde foto ókkol raikká só, and baade answer the questions, sual ókkolor juab do. What is this? Ibá ki otóba yián ki, okay? Example, mesal. Yiántu asé answer, óilde juab. Look at number 1. Number 1 raikká só, what is this? Yián ki otóba ibá ki? It is a tick. Ibá uggwá tick sinno, ibáre hoór, okay? Tóile answer ki diyé yiántun? It is a tick. Ibá uggwá tick sinno. Ibá. Ehón añára ibáre sai, ibáre añára sual goijjum, kibábe goijjum? Ódde ibábe goijjum, what is it? Yián ki? Tóile añára answer ki dit fari? It is a table. Yián ekkán tebil. Baade ibáre ki goijjum? What is this? Ibá ki? Ki hoiyum, answer ki diyum? What is this? Yián loi sual goijjum, baade answer ki diyum? It is a, ki hoiyum? A stone. Ibá uggwá fattór. What is this? Ibá ki? It is a picture. Yián ekkán foto. Okay? Añára ibábe kintu ki gorit fari? Answer dit fari. What is this? Ibá ki? Añára ki hoit fari? Ibá to cake. Ki hoit fari? It is a cake. Ibá uggwá cake. What it is? Ibá ki? Otóba yián ki? It is an aeroplane. Yián ekkán aeroplane. What is this? Yián ki? It is a shop. Yián ekkán duan. Okay, onora dekór. What is this? Yián ki? Otóba ibá ki? It is a tree. Ibá uggwá gas. Okay? Ehón añára aró sai. What is this? Ibá ki? It is a flower. Ibá uggwá ful. Okay? What is this? Yián ki? It is a car. Yián ekkán car. What is this? Yián ki? It's a knife. Yián ekkán do. What is this? Yián ki? It's a book. Ibá uggwá boi. Tóile ehón añára sai, what is this? Ibá ki otóba yián ki, okay? It is his, yiántu kintu ki diyé? It is his, what is this hoi zehón añára sual goijjum, baade eçé jinis ziín asé, iín ki, okay? Baade yián ítar ki, yiánore añáráttu ki gora foribó? Answer diya foribó, okay? Baade óilde touch and say. Touch mane súo, baade hoó. Súoyor baade ki gora foribó? Hoó foribó. This is, yián mazé mai diya asé, yiántu bakigún añárattún face, eye, mouth, tarfor ki diya foribó? Teeth, tooth, iínore añáráttu di fura gora foribó. Tóile añára foila cúruttu yiánore fura gorí. Example, añí yiántu ki goillám? Number 1 dóillam, yián óilde ki? Gola. Tóile, what is this? Yián ki? Tóile ki? It is his neck, ibá óilde ítar gola. Baade añára two mazé yián dóri, what is this? Ibá ki? It is a hand. It is his hand. What is this? Yián ki? It is his hand. Yián óilde ítar át. Baade number two, what is this? Ibá ki otóba yián ki? Ki hoit fari? It is his finger. Ibá óilde ítar oñl. Baade óilde añára number four sai, what is this? Yián ki? Ibá óilde ki? Ítar añçu. It is his knee. Ibá óilde ítar añçu. Baade number five sai añára, what is this? Ibá ki? It is his leg. Ibá óilde ítar théng. Otóba foot hoit fari. Eçé mazé foot or mazé ki asé? It is his foot. Ibá óilde ítar, what is this? Ibá ki? Otóba yián ki? It is his foot. Yián óilde ítar théngor tolla. Otóba théng. Okay? Tóile ehón añára sai. Touch and say, touch mani óilde súo, and mani baade, say mani dóro, sorry, say mani hoó. Touch and say. Súo baade hoó, mani dóri dóri hoito hoódde ar ki. This is my face, yián óilde añár muk. Okay, yiántu ki diban? Face diban. Baade óilde ibáre ki hoiban? Ibáre, this is my lip, ibá óilde añár óñth. Okay, baade number three, this is my nose, ibá añár nak. Okay, this is my eye, ibá añár suk. This is my tooth, ibá óilde añár dat. This is my tongue, yián óilde añár zil. Okay, tóile acá gorí onora buijjón. Acá gorí onora buijjón, onora zodi no buzí tákon, nise comment section ot lekíban, ar onora hon dóronor video sór yián hoiban. Class zodi bála lage dóile like goríba, share goríba, onorar bondú bandóbore leká fora gorár cúzuk gorí diba. Tóile bála táko, cústo táko. Aijja eddúr, moómikká time mazé tóile next uggúa ar uggúa class loi onorar muúntu házir óiyum. Bála táko, cústo táko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.